Morning. The next of the black teacher ndipo ndibweranso ndi breaking news. Breaking news imeneyi kuchokera ku United Arab Emirates the UAE. Dziko limeneli lalengeza kuti latuluka mu bungwe lija la OPEC. UAE lanena kuti kuyambira pa 1 May iyoyi sakhalanso member wa bungwe la OPEC. Ndiye kodi OPEC ndi bungwe lanji? OPEC amayimirira kuti Organization of Petroleum Exporting Countries, meaning kuti maiko amene amapanga export mafuta petroleum products. Ndiye mabungwe amenewa, bungwe limene lili linakhazikitsidwa mu chaka cha 1960 maiko akupikisana awo apeza mafuta awo apeza mafuta. Ndiye ku Middle East kuja kunali Iran, Iraq. Maiko amenewa anabwera pamodzi ndikunena kuti tiye tikhazikise bungwe latuli lizitithandiza fa tonse tili mafuta, inu muli mafuta, ifenso tili mafuta, tonse maiko onse pa dziko pano akufuna mafuta athuwa. Ndiye tizipanga bwanji mitengo? Mitengo tizipanga seti, tizigulisa mitengo yofanana, komanso tikamakumana ndi mavuto tizithandizana. Ndiye maiko amene wawa a Iran, Iraki, Saudi Arabia, komanso Venezuela ndi Kuwait anakumana ku Baghdad. So 1960 ku Baghdad anayambisa bungwe limene li maiko 5. Iran, Iraq, Kuwait, Saudi Arabia, komanso Venezuela, onsewa otulutsa mafuta ndi anakhazikisa OPEC. Kuchoka pamenepo maiko ena ndi ena akhala kujoyina OPEC ija. Pang'ono yakhala ikukula chifukwa maiko enanso nawonso amapeza mafuta ndikumajoyina OPEC. Ndi bungwe limene limayendetsa mitengo ya mafuta, kupanga seti, komanso ngati mafuta akufunika kwambiri amagwirizana tiye ndipangeni produce ochuluka. Angatiso mafuta pansika achulukapo kwambiri, iwo waso amatha kugwirizananso kuti tipange reduce production kuti mitengo isatsike kwambiri. Amapanga control mitengo. Ndiye pali maiko ena amene anangosankha kuti ife sitijoyina OPEC, ife tizipanga zathu, tapeza mafuta athu tizigulisira tokha, komano sitizipanga nawo zanuzi. Now ndiye UAE ndinanena mu update ya lero yonena kuti UAE sinali very happy ndi mmene maiko ambiri ku Middle East anapangira respond ndi maataki ochokera ku Iran. Tikumbukire kuti America ndi Israel apanga ataki Iran inayamba kupanga ataki maneba ake. Ndiye UAE inali imodzi mwa maiko amene anapangidwa ataki kwambiri ndi dziko la Iran, makamaka ma oil facilities, osati kungopanga ataki. Chifukwa America yakupanga ni ataki, niyo mutha kusapanga ataki base ya America, mutha kusapanga chani, komano Iran inayamba ntopola opanga ataki mafuta anzawo. Ndiye UAE manena kuti come on, Iran ndi ifeyo tonse tili mu OPEC. This is a permanent organization. Timakumana kumakambirana zonse za mu OPEC, timakhala round table. Ndiye iwewe OPEC member, ifeso OPEC member, ukutipangira bwanji ataki mafuta athu. Chabwino mukamba za base ya America osakupanga ataki base ya America, chopangira ataki mafuta athu ndi yani? Ndiye chifukwa chimene chichi ndi chimene UAE leroli yalengeza kuti yoyo yatuluka mmene momo. Kuli maiko ambiri amene ali mu OPEC ku Africa, kuli achena Algeria, kuli achena Congo, kuli achena Angola, kuli achena Equatorial Guinea. Mafuta onse, maiko onse amene akhala kupeza mafuta later on amajoyina, including Russia ili mmene mo, Libya, onsewa ali mmene mo, Nigeria ali mmene analowa chama 1969. Ndiye UAE yatuluka. Ndiye zitabwanji. Si nkhani yaikulu kwambiri chifukwa iwo atuluka bungwe logulisa mafuta limene limapanga seti mitengo, limene limamvana kuuzana kuti usakweze mtengo khale chonchi, iwo atuluka kuti akhale ndi freedom yopanga zawo. So this is what is going to happen. Chifukwa padakali pano mafuta akwera mtengo kwambiri pa dziko lonse, OPEC wanda amene akweza chifukwa chachani, demand ili very high padakali pano, chifukwa cha zomwe zikuchitika ku Middle East zichazapangisa kuti demand ya mafuta ikhale all time high. Sizinakalepo kusinafikepo level iyi. Ndiye iwo atuluka. Tidziwe zoti nkhondo ikangotha, America ndi Iran kungogwirizana, nkhondo inkutha, mafuta ayamba kutsika, mitengo yamba kutsika. Ndiye mitengo ikayamba kutsika, OPEC imabwera kuti ipange control zomwe maiko otulusa mafuta akupanga. Lese mitengo yamba kutsika, ena ake akuchepesa, ena ake akuchulusa, OPEC imakhala ndi mphamvu zopanga set. Komano ndiye kuti UAE sizakhala nawo mu OPEC mujaya. Ndiye kuti nthawi imene iyo itha kumapanga zake zimene ikufuna. Imene ikufuna igulitsire, imene ikufuna ipangire produce, ndi cholinga choti ipange rebuild dziko lake, ipange rebuild infrastructure yake. Yet breaking news, UAE, United Arab Emirates, yatuluka mu bungwe lija la OPEC, bungwe la maiko amene amapanga amawenga ndi kugulitsa mafuta pa dziko lonse lapansi. Ndine Nesta the Black Teacher.